ҡыҙҙарҙы ваҡытында килегеҙ тигәйнем. Эй, шул ҡыҙҙар. Дим, теге яҡта ҡыҙҙар күренмәй. Я, күренмәй. Белмәйһеңме һуң уларҙы? Эй, шул. Хәҙер мин киләм. Ҡыҙҙар күренмәй микән? Ҡайҙа булып китте инде? Әссәләмү алейкум, бабай. Хәлдәрең нисек? Аллаға шөкөр, улым. Нимә эшләп йөрөйһөң, бабай? Бына атым ҡайтманы лаһа. Нимә тиң, бабай? Бына атым ҡайтманы лаһа. Мынау яҡын тирәлә күренеп йөрөмәй инеме? Юҡ, бабай, күренмәй. Анау тирәлә аттар йөрөйҙәр. Әйҙә, бабай, һине оҙатайым. Ой, ярар, ярар. Әйҙә. Был татлы. Бәй, әле үҙе килмәгән инде. Әллә һуңға ҡалды микән? Ярай, көтөп торайым әле. Сәләм. Сәләм. Һин бында нимә эшләп йөрөйһөң ул? Мине Эмиль саҡырҙы. Ә һин бында нимә эшләп йөрөйһөң? Мине лә Эмиль саҡырҙы. Уже ҡыла уның минән. Сәләм, ҡыҙҙар. Сәләм. Ә һин бында нимә эшләп йөрөйһөң ул? Мине бында Эмиль саҡырғайны. Шул Эмилде. Сәләм. Сәләм, ҡыҙҙар. Һеҙҙе лә Эмиль саҡырҙымы? Эйе. Шул Эй, ҡыҙҙары, ҡыҙҙары, янып торған күҙҙәре, ҡыҙҙарына һүҙ әйтмәне, пуданица үҙҙәре. Алын алайыҡ микән, гөлөн алайыҡ микән, барыһы ла уңған икән, ҡайын алайыҡ микән? Ҡояштай балҡып торған ҡыҙҙарға беҙҙең егеттәрҙән сәләм. Сәләм. Һеҙ миңә үпкә тотмағыҙ, ләкин мин һеҙҙе киске уйынға саҡырҙым. Егеттәре килгәндәр, ишек асып ингәндәр, беҙҙе уйынға саҡырып, әллә ҡайҙан килгәндәр. Алын алырһығыҙмы, гөлөн алырһығыҙмы, беҙ уйынға ҡаршы түгел, һайлап алырһығыҙмы? Алын да алырбыҙ, гөлөн дә алырбыҙ. Егеттәр, ниндәй тәҡдимдәр бар? Теге аҙнала Бөрйәндәрҙән бик ҡыҙыҡ уйын күргәйнек. Уйнайыҡмы? Әйҙә! Кругта ҡыҙҙар алда, малайҙар артта торһон. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Был уйын ҡайыш һуғыу тип ҡабул булыу һорауын. Уны ишеткәнегеҙ бармы? Юҡ. Юҡ. Бына йылғанан таш алабыҙ ҙа, кемдең ҡулъяулыҡтары бар, ташҡа бәйләп, иң-иң изге теләктәребеҙҙе теләп ырғытабыҙ. Ҡыҙҙар, ҡулъяулыҡтарығыҙ бармы? Әйҙәгеҙ беҙгә. Әйҙә. Таштар кәрәк. Кемгә таштар кәрәк? Беҙгә. Миңә һурып бир. Ә беҙҙең ҡулъяулыҡ юҡ. Парлашып, парлашып. Бына хәҙер ҡарайбыҙ инде. Кемдең ҡулъяулығы ҡалҡып менә, шуның теләге ҡабул була. Кемдеке менмәй, шуныҡы ҡабул булмай инде, егеттәр менән ҡыҙҙар. Ура, ура, минең ҡулъяулығым ҡалҡып сыҡты. Тимәк, минең теләгем ҡабул була инде. Эх, быйыл да уҡыуға кереп булмаҫ инде. Ҡайғырма, Илмир, быйылғы йылдың киләһе йылы бар бит әле. Эх, заживем булай булғас. Алла бирһә, һеҙҙе никах туйына саҡыра. Эх, эх. Алдан ҡысҡырған кәкүктең башы таҙ була. Кукареку! Ана, әтәстәр ҙә ҡысҡыра башланылар. Әйҙәгеҙ, ҡайтышмаҡ уйнайыҡ.